Tiprasa long live. Long live, long live. 19 dopha Tiprasa long live. Long live, long live. 19 dopha Tiprasa long live. Long live, long live. 19 dopha Tiprasa long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Tipra Motha ki. Jai. YTF ki. Jai. Buma Bodol ki. Jai. Hambai. Nangkha. Ano meeting le borok bo ano phaidi hwnya. Ang sibo siya hwnkhe ani dol phaidi hawak mani salaina pungkha ang phaidi jakha. Ang phaiwi borok bachadi hwnkhe bachakha. Ang aswkno ang tei sai maya aswk khe ani paijak. Norokno to adino je selenda pelenda kunu siya ang selenda da ri ri riya da siya. Sabo meeting hinwi nongno ri hinmani? Meeting la ang no siya, meeting dago mani ano ang siya, ani dol se soinai. Norok phai sabno nukha meeting o? Phai nukmale iko nukha ta Bikas hono. Hwnkhe tei bong dolok tong gila ma ang bung bo maya. Aswkno. Ang tei siya. Hwnkhe norokno je adino tamle norok ano swng taisa aswk ba. Oro borokno rang rini lub phunugwi, tok masani, put masani lub phunugwi phai phano borok a lubo thanglak hinwi borok bubagrani warrior wngwi borokni chobani logi songwi bubagrano logi ri samung khainai hinwi borok tini chwngno sai khna rikha. Boni bagwi chwngbo belai kheno borokno hambai ma yapharo, borok chini logini, chini ha tei dophani bagwi chwng samung tanglaini chini logi song, chini 29 Krishnapur o 18 mora bisini joto chini takhuk tei bukhuk Tiprasarok tini chini logi tongo, borok sobo bwkha bai chwngno logi rinai hinwi, bubagrano logi rinai hinwi borok samung swmai tangjak, boni bagwi borokno chwng belai kheno hambai ma yapharo, bongni joto bipod apodo chwng tongnai, borokbo chwngno logi rinai. Omo hai khe kha baksa, phan baksa, yapri baksa khe chwng samung khlai lainai hinwi tini ongkhorlaijak. Boni bagwi tini no media no belai khe hambai ma yapharo, kosto khai chwngno tini oro phai sokphaima bagwi ebong chini ha tei dophani bagwi samung khainani bagwi sara Tripura rajyoni chini Tiprasarok pal khai thansa khai samung khainani o message chini o 29 Krishnapur 18 mora bisini 3 number ward hoitebo chwng kobogo bubagrano logi rwlainai je thwiyasak chini odhikar manyasak chwng samung tanglainai hinwi o message jotono no riwino ani kisisa kok orono pairikha. Hambai media song. Bikas wngkhai borok meeting khai phaikha. Oro o NEC ni haba khakmani rang ri rok manani rok hinwi sapaikha. Hingke abono chwng khai abo khwnatwi phaimani chwngno borok bong flag ron riwi chwngno cylinder rikha, chwng abo saimanya, chwng hamjakmani khe chini Tipra Motha chini rajano no chwng hamjago, chwng bono hamjakya, chwng siyani bagwi chwng aro cylinder ma rikha. Hingke norok khe joining to riya nala? Ihi, joining riya. Hingke ta abo bwswk kubui je tak nokno joining rwkha hinwi himani? Chwng abo kisa phano saimanya, mane ukolok saimano, chwng saimanya cylinder rok hinwi. Hingke chwng ulo ukolok se bui salai hingke no cylinder se ma ri glak hinwi salai hingke ba. Chwng atwi hingke thangla kamo rok hinwi chwng hinma tongkha ta. Nokno le sab cylinder na dino? Iko borokno Bikas wngna o ta. Borokni BJP ni. Borokno bwskang chwngno naharwi phaidi phaidi hinwi chwngno bong flag rom ri ta. Chwng saimanya borokno. Nokno je ha tanani hingke nokno rang rwna da gosi kwchap rok? Iko chwng rok khai to borok man tongno lai khe iko je gana gini nok thangnai ahai thangnai borok khe mana ni hinwi sai kwlangjak bai kha. Manani hinwi sawi bong hai kwlang. Abo borok chwngno vote paimani da wng tamo wng chwng abo to saimanya. Borok paimani no wngnai. Thokima hai khe yang bwskang phai agok tongmani wngma bai borok chwngno paima hai kwlai tongkha. Abo. Rogo je nokno rang riya hinwi. Obo chini wngo ha wakhungmani bisi manbaio. Hingke chwng khe maya, hingke abono tini Bikas phaina bo meeting tongo hinwi sakha. Wngo chwngbo tongkha ta mani mano hinwi. Nokno ri ri hinjak? Ri hinjaya, ri hinjak mala. Hingke? Hingke parani wngo rok salai ta. Norok Ang bo sungno, Roton sungno salaio, tini Bikas phaina bo nok ha wakhungmani meeting tongo, hingke chwng phailaikha ta. Erpore phaima yagulo tamo khe? Phaima yagulo borok wngo rok hinwi Cylinder. Cylinder di o hinwi salai khe chwng khe siya suja bai suja phaikha. Hingke chwng ita tongnai hinwi thangphuru bo Mongia ni wngo bo olen bo hino. Basi chwng kai siya bole chwng o ha wakhungmani se meeting hinwi wngo Rang manani hwnmani buile manbai chwng ma mano hinwi se thanglai bwla hinwi sakha. Norok khe cylinder se riya? Chwng riya, chwng bacha rega bacha o, aswk ringkha aswk bai chwng siya. Ulo se bui sao. Norok BJP joining khainai. Hai da? BJP joining rwkha hai hai hinwi sajakha ta. Hwnkhe norok le sabno hamjak ba, hamjakma le? BJP no hamjak na Tipra Motha no? Tipra Motha no hamjago. Tipra Motha no hamjago na? Tamoni bagwi Tipra Motha no hamjakna nangkha na? Chini jatini bagwi. Chini jatini bagwi ta. Chini jatini bagwi na? Okay. Je Bikash je oro chini para o phaiwi je kok sapaimani, bini o kokno chwng khunju bai khe khnayawi chini je bwskango chwng manani hinwi uansugwi tongmani, abo simi chwng thangsa khaiwi khlai manani bagwi chwng khe abono simi se chwng uansugwi tongo. Bubagrani phanno chwng mwkhangno chwng sokyawi chwng kaham khe bubagrano tisai thang manani bagwi chwng abono simi chwng tabuk thangsa khaiwi jotono kha baksa khaiwi chwng yapri sewi thang manani bagwi abono simi se chwng nai. Hwnkhe tai o bwskango je Bikash phai je sapaimani o kokrokno chwng khnayawi, chwng o kokrokno chwng naiyawi, chwng o kokrokno khnayawi chwng chini kokno chwng je kha uansugwi tongmani, o kokno chwng kaham khe chwng tisai thang manani bagwi chwng kha abono simi se chwng sana muchungo. Bikashni kokno jibono tabo bo chini o para ta phai, ta phaitung hino ang khai. Phaiyawi kokrok sapaiyawi tongma khe se bo chini bagwi khe chwng kaham wngjago. Bono phairina muchungya chwng o para o. Tamni bagwi le bono phaina muchungya wngkha? Bono bo khai bo belai borokno thokina bo rwngo. Kok bo je jati sana rwngo. Chini borok wngkha bwkha belai kwlai. Bwrwi phungto chwla phungto chini o para ni borok wngkha hwnkhe kisa bwkha bo kwlai. Hwnkhe tai se bini o rang ri rina hini chini borok to chwng to oro gorib mamung ba tangwi twi chanai borok mamung ba rang kisa hwnkhe no chwng o jaga jotono baidong thango. Atwngwi Bikash je jaga o jaga phaikha. Bo rang ri rina hini bo o jaga sapaimani. Obo bini o lubno chwng thangyawi nayawi chwngno o kokrok sapaiwi bo bodo khaiwi tong hwnkhe bini aswkno kaham tong hwnmani ang khai. Bikash ta phaitung hinta ang kha. O para o ta phaitung hinta Bikashno. Norok le sabono hamjak bisi? Ang bisi khe hamjakma khe Tipra Motha. Rajano ang hamjak sugo belai khaiwi. Rajano no, je rajano pairina bo muchungo, raja digi bo rajano no ang ekdom hamjak sugo, ang kha bai khuk bai khaiwi bono ang khulumbo. Aswkno kok. Khai o NC ni hinwi, o ha wakhangnani hinwi baksa nok kakhlaimani rang manani maya rok ya borok sarwnani hinwi ang khai bo chini nok le bwskang manjak ba hwnkhe aborok bo sarwng man phano hwnkhe bo chini second group rang habya rokni abo sarwnani hwnkhe ang khai thangkha hwnkhe abono eko chwngno borok wngkha meeting khlaikha sakha kisa misa twini bagwi ta uanadi current bagwi ta uanadi hwnkhe tabuk para o borok siri khai rinai, current thimote rinai, twi bo thimote rinai hinwi borok sao hwnkhe chwngbo borok sakhe chwng ino hinma tongkha hwnkhe eko abono borok chwng khai olo khai borok ukulogo chwngno twiwi bwskango twiwi chwngno bong phelek romriwi chwngno khlaikha chwng abo kunu saimanya chwng selenda hinwi saimanya hwnkhe oro borok lai twi se selenda hinwi salaio chwng aphuru se saimano. Nok kha bai de thang, nok. Chwng kunu se saimanya abo. Nok sabno le hamjak ba? Chwng bai chini mo Tipra Motha no ta chini, chini raja no ta chini. Norok hwnkhe totally mane abo joining se riya ta. Nokno joining rwnai le sabo? Chwngno joining jainai le saimanya mane phaibai ni khe thangkha chwng kunu. Sabo rihi nokno? Niko bong oro ni o Roton Songrong no. Boko bo party ni? Borok iko BJP ni ta. BJP ni. BJP ni leader wngkha ta borok. Hwnkhe meeting manjak bai di, manjak bai di hwnkhe chwng thangkha. Chwng kunu siya abo. Chwng wngkha abo wngkorok saimanya. Tamo sanani chwng borok tongkhe borok bacha bacha bong bai bacha bacha chwng bachakha. Abo hai wngkha ta chwng saimanya. Chini para o agini simi no Bikash chini nokhla rok bo meeting rok khai bikha. Hwnkhe bo chini nokhla meeting khai phuru no tino chwngno twi rok. Tongdi, tongdi. Akon rok. Khanadi. Usani gothana no.